Kapsalangan nom tabi Malaysia Madani miampai kodoho idiki jeri id kabar ai dusun do sesudapun diti tada kodoho kawalu tulan ke apat tahun 2025. Liud id kina batangan nononos paim penuh. Lengkap pendidikan damot PPS SK Bukit Garam, Pekan Bukit Garam di Pinopoyon, hatus apat nabadam onam tulun, dinabanan di jam kedua sesudapan baina. Tumanut infografik Sekretariat Puruan Kuasa Garaja Gadat Pogun, pinanabanan dilo pinapanau serat pemeriksaan koyonan walait mengigion dit neliudan o tingulik mentok ianan kawago. PPS SK Bukit Garam, nukaban mantad pedit kedua tulan keapat nakatalib mentok pinapayon telunah pedemisot paganakan mantad apat kampung. Hapadam iso titik hapadam RM5 paubion montok papapanau magisusuai program projek penginlumisan totomau id Sabah tahun diti. Paubion papahompit tusin mantad perintah Pisompuruan Pogun diti patikidon kuma insanan bagian kikuasa nakoyonon PBT montok papaburu penginsanangan kesusukupan totomau. Menteri Perintah Nakayanan Pemuwalayan Datuk Seri Panglima Dr. Joaquim Gunsalam Minoboros Pobian dilo Kapitanud miampait inggisaman palan keburuan landscape Sabah di meningkanan kegunaan ketilembusan kolumisan kayanan peserili popiadang ekologi id salom popoburud kakadayan labus kakadayan. Ingkana bebersendau untuk amanat pinutumod Menteri Kepihandot Program Inisiatif Penghijauan Lestari Aspirasi Pegun Taman Terindah I-Plan. Teks bebersendau dilo binasa litmau Menteri Perintah Nakayanan Pemuwalayan Datuk Isnin Aliasni. Untuk rubau menganu kabar, Datuk Isnin Lumansan, Lut Instanan PBT Papagirat Pakawagud Kimpin Papatomau Pananaman Guas Kayu, id kayanan ngawidialo Kapitanud Inggisaman Lut Kementerian Papaburud Landscape. Sehingga hari ini sebanyak 335.000 lebih pokok sudah kita tanam seluruh Sabah. So, jadi kita punya target ke arah 1.3 juta. So banyak lagi lah. Tapi program kita berjalan, insyaAllah. 200 walai program pemuwalayan tulun bebos musikin PPRT masa Gwonsoyon id watas paitan maya projek pemajuan kawasan PPK. Projek Isriba Kementerian Kebaruan Kampung Wilayah KKDW miampai belanja apat napadam RM6 dilo unsoyon id kayanan seginayo hapadam 2 hektar id kakadayan paitan. Menteri Keburuan Magigian Keterangan Tulun Datuk James Ratib Minoboros kayanan pemuwalayan dilo ngawan sayan lagi Dewan Masjid Taman Pemainan. Kadau sesuai ke kapanahak kegunaan umat tinimungan memeguna penghupan dilo ngak katanud dagid rikoton watas paitan mentok memang buru gumampot rikoton bandar pintar itimput terikot. Sekarang Paitan Smart City sedang berkembang pesat. Pertama sekali dalam pembinaan pada hari ini iaitu pembinaan projek pemajuan masyarakat yang mana kerajaan telah pun mendirikan sebanyak 200 buah rumah PPRT secara desain NBL dan sedang dalam pembinaan pada ketika ini dengan nilai lebih kurang 46 juta. Begitu juga dengan Dewan, termasuklah berbagai-bagai fasilitas yang telah pun dibuat oleh kerajaan. Dan begitu juga dengan pembinaan mini kompleks Sukan Paitan yang rancak dibina ketika ini. Datuk James siau penegi adun sugut terinubat RTM id kantakan walai pengukab Hari Raya Aidilfitri id walai dau id kampung Betition Paitan. Semok 5.000 tulun nakarikot untuk keramaian ditirinamai Pakawagub Pekitanan Artis Nakayanan kinapatahakan tusil raya umat tinimungan asnaf tanganak. Memuruan koyonon di sinilu perintah peserahan pepanau tonggungan miampai mila tumbayon montok pepanu magisusuai peguhupan perintah menginggan kongretan dot magigion korikot kuma tinimungan hontolon. Agar tidak ada pilih kasih ya di antara JKKK ataupun
ketua-ketua kampung lah. Sebab kita kena menjalankan tugas dengan lebih amanah ya, dan progresif. Dan kita tidak mau ada terjadinya ataupun berlakunya yang pilih kasih tersebutlah. Dan sebab bagi kita mereka yang layak itu harus menerima ataupun menerima layanan yang seadil-adilnya. Iau ipenegi manghup Menteri Keburuan Magigian keterangan tulun rinubat kepahabaran seran nopongo pinapahimagan kantakan kinapatahakan amanat kumat menginggit tadat puruan kuasa keburuan ketinggalian kampung JKKK lagi kinapatahakan surat kepesilihan JKKK lun tulid id keningau. Seginumo 6 padang walo penarikahan JKKK id kayanan dilo nakaramit surat kepesilihan ngawi dialo. Kinabaruan peneridangan Mahad Tahfiz Al-Quran Darul Falah Pujilan Longkot Kota Kinabalu PPKK nakawonsoy susuyan sendiri montok kopisan Pujilan Malaysia. Suaiko kikosiwatan menginlaralom toilan ugama kosakoyutan tulun poinjil montok papitulombus balajaran nga aw otolikudan maya sikul integrity Kota Kinabalu SIKK. Itinurputan pinatomod susuyan mantad tembok besi Sri Koduo. Kapaharan Sikul Integrity Kota Kinabalu SIKK id PPKK diti papakitab pemadulian dan perintah kumat magigian au manutun ningkakoton. Ilo papanud tulun penjil katanud penisan sijil pelajaran Malaysia SPM mibagal susumikul suwai. Seginumud 6 tulun penjil id PPKK katanud SPM tahun diti. Tahun ini kita telah register 6 orang. Tapi untuk makluman, kami ada calon tumpang. Maksudnya dia sudah register di sekolah menengah di luar, terlibat dengan jenayah dan diantar ke SIKK oleh mahkamah. Dalam penjara inilah saya dapat menduduki SPM. Saya hargai betul-betul pengajaran ini. Ya, saya akan duduk SPM tahun ini. Sekolah sampai tingkatan 3 saja. Saya berharga betul lah untuk di sini. Saya dipindahkan dari pusat penjara Tawau pergi ke pusat Kota Kinabalu. Saya berniat untuk menyambung sekolah saya, melanjutkan pelajaran saya. Di penjara Kota Kinabalu ini saya dapat banyak pengajaran. Saya juga sini dapat menimpa banyak ilmu seperti ya saya di sini dijadikan sebagai salah seorang calon SPM. Program SIKK napaditi nga montok tulun penjil tulun Malaysia. Untuk makluman di dalam ni sekolah sama dengan modul apa yang ada di sekolah di luar sana lah. Cuma di sini kami ada kelas 3M, pra SPM dan SPM. Di sini saya baru ada niat mau ambil SPM, yakin. Sebab pelajaran dalam penjara dia ada 6 subjek saja. Palan timpud tanaro ngawan saya nagi montok mengup tulun penjil diti serapod kelabus mantad PPKK. Sekarang ni kami sedang berkolaborasi dengan UPSI untuk diploma pengurusan perniagaan di Sekolah Integriti Penjara Keluang. Cuma dorang mau ambil atau tidak peluang tu. Tulun penjil diti ngaki kasiwatan lagi makiano beasiswa id kaganan persediaan Sikul Integriti Penjara Keluang suai beasiswa mantad pemuhan zakat id Semenanjung mentok kesikulan 3 tahun. Tapi peluang dan harapan kita kena bagi. Sebab kalau tidak, pernah ada prospek kami akan tanya, betapa kami ada SPM. Tapi di luar, bila tengok background kami, prospek. Tidak ada guna, dia cakap. Mantadilo sekodong ensanan bagian agayo guna mentok mamaramit kawagud tulun penjil dilo gumuli kumat magigian serat pelabusan yolod semenu. Sumiliw tulun labid osenong miampait otumbayan hikmah Allah mentok tikidhal dit awayan nopo nga istot rontob koredahan iman terinda. Alansan susuyan dilo osili penentudukan kumadu toko densanan. Kotabian Haraya Aidil Fitri.
Agensi Pegerat Kuasa Maritim Malaysia menenahan 2 vessel penginginsada labus VNA Vietnam ketumbayan papanau penginsadaan id kawegan kudat di taadau minggu nakatalib. Kedua vessel dilo tinahan untuk op khas pagar laut pikirah hapadam iso Batu Nautika Timur Laut Pulau Sibogo somok jam 4:45 sesetupun. Petunjuk Zon Maritim Kudat, Komander Maritim Hasbullah Omar Minoboros, kinaburuan dila hasil kepelaan tulun gimuan di naramit dat kekuasaan daw. Hasil pemeriksaan nakakita, kedua-dua vessel kehampit dila ketumbayan papanau kaparagatan menunda mengisada balat. Nakita lagi pikikiran 45 kilogram balat tahata lagi semok 500 liter tumau diesel id tikid vessel dila. Hapadam 2 tulun Vietnam ki umur id pialitan talun hapad gisam 53 tahun tinahan tu ingat nunu nopo surat kain tutunan di tapat. Kaya sanay tinahan panghawan kampay na vessel kigatang pigikira lebih ringgit nawit kumajeti montok pengisutan Patilambos. Kes insuhutan istiriba akta perikanan hapadam siam 8.5 akta immigration hapadam siam 5.6 3. Ingkakan kabar Dusun dos dapon diti ponsi komentar doho idikijari dari sungai hingga segera Palestin pasti merdeka.